Uwi u bru uwa em kamwa 21 snem i rta, uwa tip kam u Ristad Mi Lyngdoh, uwa khut Sing leh kam u Chmor, u khon ka Tipchwa Lyngdoh, da wiar u na yung nadooh ka 9 tarik uni u Naikhyndai. U Ristad Mi toh uwa chong wa sah ha chnong Yurim Khliehchnong, East Jaintia Hills, iwa em hajan ka chnong Sohkymphor. Ha katai ka sngi da mih u na yung heipor 11 waje step, heiwa ym em wa yoo wa mih u na yung, wa ym em de poi yung u hadooh kattæ. U Ristad Mi toh uwa duna hei bor pyrkhat pyrdeiñ, kamtæ da kyrpad ya kiwon kiwon kiwa yoo wei tip chaphang yong oo, wow sñiawbha ki wow phone ha kini ki number: 9862637315, 7005961631.